أجمعين. ثم إلى روح كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشايخ عبد الله الزوجي الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه. ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتهم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. Pas bab, ngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Utawi kiku bab nerangaken pira-pira nafaqah. Lafat nafaqat aneka jamak dari nafaqatun. Sè èkamaksud kalabân nafaqah, asy-syai'u alladzi yabdhuluhul insanu fima yahtajuhu huwa aw ghairuhu minat ta'am wasy-syarab wa ghairuhuma, wa ghairihima. Sè èkamaksud kalabân nafaqah, sesuatu sè èbâghi dhinèng manossa untuk kaparlowanna abâ'na dhibi' otabâ kaparlowanna orèng laèn. Minat ta'am wasy-syarab wa ghairihima, baik aroba dhâ'ârân, baik aroba ènoman, pangangguy, tempat tinggal, bân macem-macem salaènna aneka maso' dâ' ka nafaqah. Baik anafaqah ka abâ'na dhibi' otabâ nafaqah ka orèng laèn. Aneka dhâggi' nerrangaghi napa sè berkaitan kalabân nafaqah. Sèra orèng sè èwajibi nafaqah, sèra orèng sè kawajibhân ètangghung è dhâlem masalah nafaqah. Naam. An Aisyah radhiyallahu anha, saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, qalat, dawuh sapa Sayyidatina Aisyah, dakhaltu, dakhalat. Dakhalat, melbu sapa Hindun, Hindun binti Utbah, Hindun binti Utbah, imra'atu Abi Sufyan, yaiku bhuju wadone Abi Sufyan. Melbu, yakni dalam maksud melbu ghellâ' asowan untuk bertanya sesuatu. Ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, melbu ing atase Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, mongko ngucap sapa si Hindun. Faqalat, mongko matur sapa si Hindun, "Ya Rasulullah, dhu Rasulullah. Inna Aba Sufyan, satemenne Abi Sufyan, iku rajulun, wong lanang." Sufyan neka adalah Sedangkan bapa'na dhibi', bapa'na si Hindun, yakni Utbah, pamanna dhâri Hindun èngghi ka'dinto Syaibah, wa akhuha, bahkan tarètanna dhibi', Al-Walid bin Utbah. Dhâddhi andi' tarètan lakè' nyamana Al-Walid bin Utbah, anèka matè è dhâlem paperangan Yaumu Badr. Akhèrra maso' Islam è Yaumi Fathi Makkah, bân sè lakè' nyamana Abi Sufyan jhughân maso' Islam neng tanangnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon ècarèta'aghi lanjhâng nèka. Mator si Hindun dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, inna Sufyan, satemene Sufyan, satemene Aba Sufyan iku rajulun wong lanang syahihun kang medhit utawa kumet. La yu'ti kang ora paring sapa si rajulun, yakni Aba Sufyan, ni ing ingsun minan nafaqati saking nafaqah." Bayane ma maringi, ora maringi ma ing barang yakfi kang nyukupi apa si ma ni ing ingsun ing kula. La yu'tini ora paring sapa si rajul ni ing kula minan nafaqati nyatane saking nafaqah ma ora paring ing barang yakfi kang nyukupi apa ma ni ing kula. Wa yakfi lan nyukupi apa ma baniya ing anak kula. Illa ma anging barang akhadtu kang mundhut kula, mundhut min malihi saking dhonyane rajulun, yakni Aba Sufyan, oleh mundhut, tingkah oleh mundhut bi ghairi ilmihi kelawan tanpa sak pengetahuane rajulun. Sè dhâddhi pertanyaan, "Fahal alayya fi dzalika min junah?" Fahal alayya, napa to niku ing atase kula, fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono, akhadtu min malihi bi ghairi ilmihi, fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono, akhadtu min malihi bi ghairi ilmihi, min junahin utawi dosa. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khudzi, ngalapo sira wadon, min malihi, saking artane bojo, min malihi, saking artane bojo, bojo sira, yakni Aba Sufyan, oleh ngalap, ngalapo bil ma'rufi, kelawan bagus. Ngalap ma ing barang, yakfi kang nyukupi apa ma ki ing sira, wa ma lan barang yakfi kang nyukupi apa ma baniki ing pira-pira anak sira." Muttafaqun alaih, utawi kiku hadis muttafaq alaih. Dari Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Sayyidatina Aisyah adhâbu, "Dakhalat Hindun bintu Utbah, imra'atu Abi Sufyan," maso', acabis, asowan, Hindun bintu Utbah, sè dhâddhi binèna Abi Sufyan, mator dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, lakè kaulâ nèka meddhit, ya Rasulullah. Lakè kaulâ nèka cerikit, meddhit, meddhit sara. Syahih, mon bakhil nèka meddhit, bakhilun meddhit, syahihun cerikit." Berarti ya tasa meddhit, cerikit jâ la. Adâ' bahasa sè lebbi meddhitan bi' cerikit jâ adâ'. Bakhilun kan ma'nana napa? Meddhit. Syahihun, meddhitan polè. Apa? Cerikit. Sakèng dâri cerikit, "La yu'tini minan nafaqah ma yakfini wa yakfi baniya." Ta' pernah rassana aberri' nafaqah ka bâdân kaulâ, sakèra cokop ka bâdân kaulâ bân kaangghuy ana'-ana' bâdân kaulâ, ta' cokop, ya Rasulullah. Mon terro cokoppa, illa ngala' dân kaulâ, "Ma akhadtu min malihi bi ghairi ilmihi," kaulâ ngala'. Bahasa laèn, kaulâ ngèco' dhin lakè kaulâ. Kaulâ ngala' tanpa sepengetahuan lakè bâdân kaulâ. Bi ghairi ilmihi, tanpa sepengetahuan lakè dân kaulâ. Sè dhâddhi pertanyaan, "Fahal alayya min dzalika min junah?" Napakah bâdân kaulâ ka'dinto termasuk orèng sè ngalakonè dhusa, ya Rasulullah, kalabân perbuatan bân tindakan bâdân kaulâ ngala' daripada dhunnyana lakè tanpa sapangonèngan lakè? Faqala, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Khudzi min malihi bil ma'ruf," kala' ta' pa-apa. Coma ngala'an bil ma'ruf, kalabân cara bhâghus. Artèna, ngala' sacokobhâ. Bânnè onto' ngala' ècèlèngèn otabâ berfoya-foya. "Ma yakfiki," sakèra cokop kaangghuy kakè, "wa ma yakfi baniki," bân sakèra cokop kaangghuy biaya ana'-ana'na kakè. Ta' osa pamètan, la. Dâri hadis nèka bisa diambil pan-bârâmpan faedah. Pertama, ollè nyebbhut nyamana orèng dalam rangka mencari hukum. Nyebbhut aèbhâ orèng, nyebbhut orèng, orèng nèka cerrè', orèng nèka sèpatta jhubâ', ta' ollè. Termasuk ghibah. Kecuali mon orèng ghellâ' nyarè dalil otabâ nyarè hukum. "Ya Rasulullah, kaulâ andi' lakè cerèkèt, Ghustè." Kanjeng Nabi ta' nglarang. Jhâ' nyebbhut sèpat jhubâ'na lakèna kakè enten, karena nyarè hukum nèka. Berarti nyebbhut kajhubâ'na orèng kèng bânnè dalam rangka du-nuduwaghi kajhubâ'na orèng panèka, kèng coma nyarè hukum, nyarè kejelasan hukum, anèka ta' masalah. Dâ' remma hokomma kaulâ otang dâ' fulan, sedangkan fulan nèka ngoca' sajutana sabâriyâ, masalan. Nèka lakè kaulâ cè' cerèkètta, ya Rasulullah, sampè' kaulâ nèka ta' pernah ènafakaè cokop kaangghuy bhâdhân kaulâ, bân nafaka ghellâ' jhughân ta' cokop kaangghuy ana'-ana' bhâdhân kaulâ. Akhèrra sebbhut kajhubâ'na sè lakè. Nah, nèka, dâri hadis nèka ollè nyebbhut kajhubâ'na orèng laèn, yakni lakèna dhibi', tetapi dalam rangka mencari fatwa untuk minta kejelasan tentang hukum. Nomor dua, dâri hadis nèka wajib hokomma orèng lakè' ngèngonè orèng binè'. Wajib hokomma. Nomor tello', dâri hadis nèka ollè orèng binè' ngala' sacokobhâ kaangghuy biayana abâ'na, mon pajhât orèng lakè' ghellâ' ta' ghellem aberri' biaya. Nah, ta' ghellem aberri' biaya. Bârâmpa ngala'an? Ngala'an bârâmpa? Ètakdir macem-macem. Para ulama èngghi panèka karna nèka kawajibânna seorang bapak. Sebagaimana dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna." Wajib kaangghuy orèng lakè', pa'-bapa' panèka, èngghi panèka sè andi' ana' bayi, rezekkèna ètangghung, pakè'na ètangghung, bânnè dhâ'ârna tho', bi' pakè'na sakalè. Lah terros, bârâmpa ngala'an? Imam Syafi'i berpendapat, "Annaha miqdaratun bil amdad." Anèka dikira-kirakan dengan beberapa mud. Mud. "Fa'alal musir kulla yaumin muddani." Maka mon lakèna soghi, bârâmpa rèng soghi, penghasilan lebih bânnya' tènèmbhâng pengeluaran otabâ kebutuhan. Pemasukan lebih bânnya' tènèmbhâng pengeluaran, anèka nyamana orèng sè cokop, yakni orèng soghi, musir. Bârâmpa ngala'an? 2 mud. Ngala' sanapa? 2 mud. Nèka pendapat Imam Syafi'i. "Wal mutawassit muddun wa nisif." Adapun orèng sè mutawassit, sedengan, bârâmpa mutawassit jâ palangghârna? Pemasukan padâ bi' pengeluaran. Hasèlla 20.000, bâlânjhâna ya bhuto 20.000. Bârâmpa ngala'an orèng binè' ghellâ', sè orèng, kaangghuy orèng binè' ollè ngala' dâ' dhunnyana orèng lakè' sè ta' ghellem aberri' bâlânjhâ? Muddun wa nisfun, samud satengnga. Wal mu'sir, adapun orèng sè ta' andi' sè lakè', bârâmpa orèng palangghârna orèng sè ta' andi', pengeluaran lebih bânnya' tènèmbhâng pemasukan. Maka orèng binè' ollè ngala' tanpa sepengetahuan orèng lakè', muddun, samud. Samud. Sakilo ponjul sanapa on nèka kira-kira. Samud. Anèka pendapatta Al-Imam Syafi'i. Nah. Dhâddhi èra'-kèra'aghi. Enten ta' polana ta' malânjhâ'ân pas moro nyaman ngala', nyaman ngorot, enten ècongngo' sè lakè'. Mon lakèna sa-biyasa, Mon karo tokang pècet, ya, jhâ' bâjâ apa ya bâdâ orèng apècet, bâjâ apa ya tadâ' orèng apècet. Kan sanèka. Wah, moro ngala' srat, srat, srat. Ya ta' bil ma'ruf nèka nyamana. Ki sakèra bil ma'ruf, bil ma'ruf ghânèka èator. Mon lakèna soghi, artèna soghi, pemasukan lebih banyak tenimbang pengeluaran. Maka ngala' èngghi panèka 2 mud. Mon mutawassit sedhengan, pemasukan padâ bhâreng pengeluaran, berarti ngala' samud setengah. Wal mu'sir, adapun orèng sè ta' andi' salakè', lakona sarampangan ta' ètemmo. Bâjâ apa ya masang salon. Bâjâ apa ya masang kuadè, dâ' ro la. Bâjâ apa ya mècet, dhâddhi ta' ètemmo. Sarabutan. Dhâddhi mon orèng nga' nèka bârâmpa ngalan? Samud. Ta' ollè lebbi dâri nèka, lebbi dâri nèka haram berarti orèng binè', ngèco' berarti. Bânnè ma yakfini berarti. Nah, nèka aturan sè èator dhinèng Imam Syafi'i. Dhâddhi ta' ollè dâri nèka. Dhâddhi ghi' okor salakè', oh, ta' patè soghi, ya samud setengah. Oh, ta' andi', ya samud. Oh, soghi berarti 2 mud. Nah, nèka wajibbhâ orèng towa, baik ka ana' otabâ ka binè, kalambhina, dhâ'ârânna, nèka wajib nafakoh. Dhâddhi nafakoh nèka bânnè coma aropa dhâ'ârân malolo. Aropa kalambhi, aropa pakèyan, aropa tempat kennengngan. Nafakoh nèka jhughân wajib. Bapa' dâ' ana', bapa' ka binè, nèka jhughân kawajibânna bapa'. Ittafaqal a'immatul arba'ah ala wujubin nafaqah liman talzamu nafaqatuhu. Wajib hokomma aberri' nafakoh, bâlânjhâ otabâ èngon kaangghuy orèng sè kawajibhân nafakoh, conto kal ab, enga' bapa'. Bapa' nèka wajib malânjhâi binè, az-zaujah wal walad as-shaghir, ana' sè kènè' nèka kawajibânna orèng towa, wa ala annal nashir la nafaqata laha. Adapun ana' ghellâ' pon la rajâ, mola pon bisa alako dhibi', ta' wajib kaangghuy bapa' untuk malânjhâi ana' sè ampon la rajâ. Nèka kawajibânna bapa' dâ' ana' bân dâ' binè. Padâ katerranganna, orèng soghi ghi' samud 2 mud, orèng biyasa samud setengah, walil musir, wa alal musir, yakni lil faqir, anèka 1 mud. Nèka pendapatta Imam Syafi'i sè bâdâ neng kitab Al-Mizan Al-Kubra. Nèka neng Mizan, Al-Mizanul Al-Kubra, terrangaghi nga' nèka. Dhâddhi ta' bân-sroban orèng binè', saompama ghu-lagghu bâ'-embâ'. Teppa' lakè sè jrigit ghellâ'. Mènta beddhâ', ta' èberri'. Mènta mènnya', èberri' remason. Mènta beddhâ', èmellèaghi kapor. Ya ngala' la sè cokop, kor jhâ' mellè sè rang-larang. Karna kawajibânna orèng binè' malânjhâi sabhârâng, kawajibânna orèng lakè' malânjhâi nèka. Sèra'an, ma yata'allaqu ma talzamu nafaqatuhu, termasuk khaddam, pembantu. Kawajibânna jhârâghân. Khaddam nèka jhughân wajib kaangghuy jhârâghân salama alako dâ' orèng ghellâ'. Alako dâ' sapa, noro' ngakana. Dâ' jhârâghân, pembantu, jhughân termasuk nèka kawajibânna dâri jhârâghân. Naam, khadimin. Orèng-orèng sè ngaddem, orèng-orèng sè khadim. Tantona khaddam ghellâ' sè napa, sè pancet èangka' untuk dhâddhi khaddam. Adapun orèng sè ta' dhâddhi khaddam, jhâ' ro'-noro' ngakan. Jhâ' ro'-noro' ngakan. Polana kanca bi' haddam, akhèrra semma' ka dâlem, otabâ semma' dâ' jhârâghân, noro' ngakan. Ana'na èpangakan kèya. Mon ana'na ya bânnè. Ana'na bânnè, bânnè kawajibânna jhârâghân ghellâ', coma khaddam sè kawajibân. Nah, mon andi' ana' binè', dârem andi' ana' binè', wajib bapa' ghellâ' abâlânjhâ dâ' ana' binè' shaghirah. Kèng mola rajâ, idza tazawwaja, mola la akabin, mola rajâ otabâ la akabin, maka ta' kawâjibhân kaangghuy bapa' untuk ngèngonè ana' ya apa ca'na lakèna. Mara kan jhâ' patè ro'-noro' mola ana' binè' ghellâ' la alakè, apa ca'na sè lakè' la. Oh, bâddhina kakè bâlânjhâi anu, na'. Nè, sara ta' osa sanèka, ta' osa patè ro'-noro' ka, mon pajhât lakèna nèka pon kamambu'na nèka, èngghi jhâ' tuntut untuk lebbi dâri nèka. Nah, dhâddhi nèka sè kawâjibhân kalabân apa? Nafaqah. Ta' kowat ngèngonè, jhâ' abinè. Jâ-kajâ ghâllu, buru dhâggi' mola kellar ngèngonè. Wah, berat. Durung dhâggi' andi' ngandung, mola ngandung operasi. Waduh, la bingong polè. Sakè' kasan, sakè' jantung, sakè' liver. Iyâ, lakèna sè wajib. Wè la jhâ' abinè la. Ghâbây akemmè tok bhâi wis. Nèka wajib nafaqah ala zauj li zaujah. Nèka dalil ala wujubin nafaqah ala zauji li zaujati wa auladihi wa ala anna lahal akhdhu min malihi illam yakun bi kifayatiha. Hadis nèka nerrangaghi èngghi panèka wajibbhâ orèng lakè' nafaqah dâ' binè bân nafaqah dâ' na'-ana', jhughân ollèna al-akhdhu, orèng binè' ghellâ' ngala' min malihi, dâri dhunnyana sè lakè', illam yakum bi kifayatiha, mon orèng lakè' ghellâ' ta' mampu untuk memberikan sesuatu sè mencukupi dâ' orèng binè' ghellâ'. Anèka hukum sè ampon èsapakatè dhinèng para ulama. Adapun ngala' nèka bil ma'ruf. Dhâddhi mon sè lakè' nèka soghi, berarti ngala' du mud. Mon lakèna mutawassit, sedengan samud satengnga. Mon lakèna ghellâ' ta' andi', ngala' samud. Dina malè jherrâ, toman rèng lakè' dâ' jhâ', èkala' kabbhi, ya ta' bil ma'ruf nèka nyamana. Nah. Terros orèng lakè' sè malânjhâ dâ' orèng binè' nèka, Pak, sèttong pajhât kawâjibhân, nomer duwâ' ghânjhârânna rajâ. Ghânjhârânna rajâ. Nafaqah sampèyan aberri' dâ' ana', sampèyan aberri' ka binè nèka, marghâna jhâ' patè tong-parètongan mon aberri' bâlânjhâ ka rèng binè nèka. Jhâ' patè tong-parètongan mon sampèyan mampu. Karna nèka dhâddhi rajâ ghânjhârânna. Napa polè sampèyan ngajhâk neng-senneng, yakni èpasenneng, èpabhunga kalowargana, mungkin seminggu sakalèyan èajhâk dhâ'âr napa, dhâ'âr napa sanèka. Wah, nèka ghânjhârânna sangat luar biasa mon sampèyan mampu. Ya, mon ta' mampu, ya la subini bhâi la. La ta' osa won-marawon, ta' osa lèng-ngolèng, lu jhâu ghâllu. La jiyâ la jâ-kajâ la. Ta' osa jhâu-jhâu. Sè penting kan bâdâ kowan, nah. Nah. Mon rèng binè' sè nusyuz kalowar tanpa pamit, ta' wajib ènafaqaè. Wa Syafi'iyyu. Adapun pendapat Imam Syafi'i, orèng sè kalowar tanpa pamit dâri orèng lakè', nusyuz berarti. Ta' wajib ènafaqaè. Gugur pon kawâjibhân orèng lakè' nè. Kalowar, ta' pamit ka orèng lakè'. Ta' wajib nèka ènafaqaè, emponan. Kèng tettep binèna sampèyan. Bâdâ è dâlem pangawasna panjhennengngan. Kèng coma mon nusyuz, yakni ngambul, molè tanpa pamit, kalowar tanpa pamit. Nèka pon saqatat anhu nafaqatuha, maka nèka ghairu wajib alaiha, saqatat anhu nafaqatuha, nèka ta' wajib kaangghuy orèng lakè' untuk berri' nafaqah dâ' orèng binè' sè nusyuz. Kalowar tanpa pamit dâri orèng lakè'. Dhâddhi mon kalowar harus pamit. Paham, Pak? Satèngka'an sampèyan kalowar tanpa pamit dâri orèng lakè', maka tèngka'na sampèyan semakin bânnya', semakin semma' ka naraka. Bahkan èlaknat dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ghi' bânnya' pembahasan tentang nafakoh, tentang napa kawâjibhânna orèng lakè' sè aberri' nafakoh. Adapun orèng binè' èngghi ta' wâjib alako. Ghi mon coma nolongè ta' masalah. Ghi mon mangkèn rèng binè' sè alako. Tabhâlik emponan. Sè dâ' pabrik binèna, lakèna atoghu ana'na. Sala sè binè' atoghu pom bensin, sampè' tok-tengantok dâteng èdhâ neng pom bensin nèser. Orèng binè', Pak. Sè lakè' bâdâ è bungkona. Jhâ' jhubâ' rèng cè' raddhinna. Dhu, ma' ta' kabâtèr, ta' terro dâ' rèng sè andi' montor. Sèra sè kowat, ta? Mellè bensin li-bâli, pèssèna 200, susu' 50, ngèssè 150. Kembalinya, Pak, ella kala' kakè. Ngèssè polè kala' kakè. Pa' napa ya terro kèya? Sè la, wah, rèya menjanjikan rèya. Dhâddhi, bhâghus orèng lakè' nèka kodhu nga' nèka, Pak, jhâ'. Rèng binè' nè jhâ' palako. Sè lakè' ngarè', sè binè' ngarè'. Oh, bo. Oh, wis sella' kabbhi la. Maso' ka bungko jhâ' adâ' sè mèsem sakalè. Mo'-tormo'an kabbhi. Napa padâ lessona? Lesso, iyâ, lesso kèya engko', èko. La padâ ngarèn. Sè lakè' tokang ngejjhik. Sè binè' masang jhâghung. Molaè dâpa' ka bungko la tadâ' anon sakalè, dâ' sabbhâr sakalè, la patang paèdu kasan. Mon bisa jhâ' palako. Iyâ, mon karo ngan-ringan ta' pa-napa, Nyai, dâ' rowa kan ta' kapanasan. Coma ya ta' patè lakè' rèng dâ' jâ sènga. Oke. Tapè napa ghi' ta' pa-napa tolongè Nyai nyulam. Kor jhâ' ra-sara ghâllu, so ghi' ngangka' rowa, ngangka' rèya. Ghi' ngandhu, ghi' nyosona, ghi' Nyai, adhu, macè'. Bhântèngaghi ra rèng lakè' dâ' jâ. La nyaman dhibi'. Rèng binè' rè, Pak, mellèaghi kursi goyang ro la. Ro alako ngajhi tok la, dâ' iyâ. Sabun pabâkkan del ro alako sot-kosot, tok senneng marem. Arè enjâ' padâ alako kabbhi. Dhâddhi sè binè' ya andi' pèssè, sè lakè' andi' pèssè. Empon. Engko' mojârâ dhibi', dâ' iyâ, engko' mellèya dhibi' can binè'. Maksudnya èbâlânjhâ kakè engko' kellar, ghi empon ta' nemmo kebahagiaan. Nah, bânnè ta' ollè rèng binè' alako. Kèng ghi' jhâ' ra-sara, moso' sè binè' mecel bâto. Oh. Mecel bâto. Sè tegghu'. Apa? Pas kata apa tanang binè' dâ' ma' pas mecel bâto. Ghi mon kanto ngarè' ta' patè bâdâ, mon manja' bânnya'. Dâlâ nga' panakotan binè'. Dhâddhi pajhi, dhâddhi orèng lakè' petanggung jawab. Ghi, insyaallah barokah, insyaallah. Barokah, insyaallah. Bânnè larang orèng binè' ghellâ' nolongè adhâghâng, silakan. Kèng katonaghi orèng lakè' nèka usahana, jhâ' neng-enneng sanèka. Nah, dhâggi' insyaallah ka budi nèka bânnya' sè napa keterangan bab nafakoh. Nah, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد.